Psalm number za som pariatna. Hmelma Hneh Vanga Fakna. O lalpa Hneh lom thu shil rawh ani chu athasi a angil neina po kumkhua in a omdon si a angil neina chu kumkhua in a omang ti Israel ho te chuan soiro se angil neina chu kumkhua in a omang ti arona chung te chuan soiro se angil neina chu kumkhua in a omang ti lalpa chi tu te chuan soiro se kamang anna tangin lalpa chu kakova lalpa chuan mi changa munthol taka mi omtir ta a lalpa chu kalama tangani ka hlaulovang mishingin enge miti theyang lalpa chu kalama tang mi chan puitu te zinga mi ani chu wangin mi hotu te chunga ka thu du sam chu ka hmu ang mishing rin ai chuan lalpa rin na nga hi athazo kani million terin ai chuan lalpa rin na nga hi athazo kani nam tin rengin mi hual vela anni chu lalpa mingin katibora lang anni chuan mi hual vela ani mi hual vela anni chu lalpa mingin katibora lang khuaite angin mi hual vela hling al angin ti mi in an om anni chu lalpa mingin katibora lang katluk na turin mi chun vak itum zuwa zuwa nima sela lalpa chuan mi chan pui tahlawa lalpa chu kachak na le kahla ani mi chandam tu aloni ta boka lom na le chandam na thom chu mi felte puanina a om thina lalpa kuding lam chuan huai takin ati thin kathilovang kadamanga lalpa thilti te chu ka riat tir zokang lalpa chuan nasa takin mi thununa thina hnena ero mi pe em lo felna kulkong khar te hi mi hon sakro u henga hian kalu tanga lalpa hnena lom thu ka hrilang hei hi lalpa kong kharani mi felte chu an lutang I hnena lom thu ka soyang nangin mi changin mi chandam tu iloni ta si a in satu te lungdu lo kha akila lungtang ka iper aloni ta chu chu lalpa ti ani a kan mit muwa ambakani hei hi lalpa ni ruat chu ani a hemia hian kan hlimin kan lomang o lalpa khongai takin chandam la o lalpa khongai takin vaneina ronti rangche lalpa minga local chu a enga thole lalpa ina tang hian mal ka som chewani lalpa chu Pathianani ani chuan eng min pe a in thoi na tur chu hrui hrualin thlungro u mai cham ki ngeya te chuan nang chu ka Pathian ini a lom thu ka hrilang chea ka Pathian ini a ka choi moyang che o lalpa hnena lom thu hril ro u ani chu athasi a angil neina po kumkhua in a omdon si a